Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ronalia Niram 2019-020573. Di sini saya akan menjelaskan kuis saya sistem pakar untuk mendiagnosis penyakit dengan gejala batuk pada anak balita dengan metode Dempster-Shaver. Batuk adalah reaksi alami tubuh untuk membersihkan lendir atau faktor penyebab iritasi agar keluar dari saluran pernafasan. Batuk sering tidak ditangani karena terkadang sembuh dengan sendirinya. Namun, batuk dapat menjadi gejala dari penyakit yang berbahaya pada anak yang berumur di bawah 5 tahun atau balita. Banyak penyakit yang disertai dengan gejala batuk, sehingga diperlukan diagnosa lebih lanjut untuk membedakan penyakit-penyakit yang mempunyai gejala batuk tersebut. Metode teori Dempster-Shaver. Teori Dempster-Shaver ditulis dalam suatu interval atau belief bell adalah ukuran kekuatan evidensis dalam mendukung suatu himpunan proposisi. Jika bernilai 0, maka tidak ada evidensis, dan jika bernilai 1 menunjukkan adanya kepastian. Plausibility atau PLS akan mengurangi tingkat kepastian dari evidensi. Plausibility bernilai 0 sampai 1. Jika yakin ada X, maka dapat dikatakan bahwa Bell atau X sama dengan 1, sehingga rumus di atas nilai dari PLX atau X sama dengan 0. Fungsi belief 3 dapat diformulasikan dan ditunjukkan pada persamaan 1. Bell (X sama dengan sigma M (Y) F Cx. Plausibility dinotasikan pada persamaan 2. PIS (X sama dengan 1 kurang BIL atau X sama dengan 1 kurang sigma M (X) FCX, di mana Bell (X sama dengan belief X atau PLS X sama dengan plausibility X. MX sama dengan mass function dari X. Nah, di sini juga ditunjukkan ada tabel gejala-gejala yang dialami, yaitu batuk, pilek, demam, mata merah, sesak nafas, suara nafas atau pergerakan kuping hidung, frekuensi nafas meningkat. Di sini juga banyak penjelasannya, rumus-rumusnya, dan pengetahuannya. Mohon maaf apabila ada kesalahan, saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.